baksa baksa selarok abhai inguje khosai sengari matari samdari kiri ingui mohai jorawo wanawai tongmarok nukjago eba asainani musungjagui tongmarok belai nukjago oke bayap songtawanodi kok teknik hel tongmule norokni bagui norok salbrum no angbai gedalai tongdi ang norok no ayurvedic ni bisingtui sawano je norok wanawai tongmani kubui no success ngnai norok kahamke bujiwai nahardi puilao no jami eba limon thaisa nahardi thaisa no charbak khlaidi aboni yaglo evon 400 capsule hinoi tongo hatiwo mantho abong kha baksa baksa khosai sengari jagao asaya abo hai engmarok no gobang khai asairewo aboni bagui o capsule belai nangkukmani waisa use khainani bagui capsule kolsa nango aboni yaglo castor oil hinoi tongo castor oil medical usturo eba ayurvedic usturo manthogo buikhumu keseng buikhumu hamyarokno o thok belai kaham khlaithani chubawo bukhango buikhumu gobang khe asai thani nango half chamus waisayus khaibro rodi jami charba khlaijakno ekbak butui sebai kahamke sapoldi aboni yagulo pias holjak butuino 1 chamus sapoldi aboni yagulo paithago kosom jira mukhango phano bokhrogo phano je jagao bukhnai eba buikhumu asai thaniwo kosom jira belai chubamuro kosom jira no misiwoi half chamus sapoldi joto kahamke mix khlaibayoi teruk cream phulma hai khlaioi foldi phulmani 4-5 minute tongmani yagulo tei bai sodi kaisa kok muitu narokdi kuno sapan eba face wash rok bai mukhang ta sodi ek saptao 4 bar phulnani nangnai naidi 2-3 sapta phulmani yagulo mukhango buikhumu ekdom kabang nugui manai tinini jotoi musukno bidino hamja kahinke like di te dolokno bo share khladi tomungno ani o channel o katalangui tongkhe channel no bo subscribe khlai rodi hambai।